Иахьа Наургьы саргьы аԥсшьаҩцәа реиԥш аҭыԥантәи ауааԥсыра адзыԥхьало ақыҭа ҳаҭааит. Уаатәи абыргцәа ақәрынҵара амаӡа ҳзаадыртит. Ақәра ду ануҵар уҭахызар, арыжәтә ахҭоумкын. Аҭыԥантәи ацитрусқәа ргьама ҳбеит. Аҭаҭын жәла Самсун ааӡашьа еилаҳкааит. Ирҳәоит, аҭаҭын ахьеиҭауҳаз аҭыԥ аҿы ауҭраҭых лауҵар ачымазара акуам. Ашколқәа рахь ҳмҩахыҵит, араҟа урҭ ҩба ыҟоуп. Атермалтә ӡырԥха ҳцәыбжьахеит ҳәа шәгәы иаанагазар акәхап. Ԥсышәала ус ирҳәоит, приморский аӡырԥха. Агьыс уашьҭазар, иара аацы иадуп. Ахәышәтәырҭатә ҵакы зманы зыӡбахә неихьоу ари аҭыԥ шәҳарбахьан Аацы иазку ҳҭыжьымҭаҿы, убри аҟынтә ҳаиҭазыхынҳәуам. Аха шәара шәеиҭахәаԥшыр шәылшоит YouTube аҿы. Иара убас ҳаҭааит аламқәа рпарк. Уи аусзуҩцәа аламқәа ҳарзааигәахарц азы иҳауаз агәазыҳәара иақәшаҳаҭхеит. Мышктәи ҳныҟәара иаазыркьаҿны ишәҳардырит. Зыӡбахә ҳамоу ақыҭагьы еилышәкаазар акәхап, уи Приморск ауп. Арсаул, Приморск, Цәкәара, ари ақыҭа ахьӡ еиуеиԥшымкәа ирҳәоит. Аҩыратә хысхырҭақәа ҳрызхьаԥшуазар, ақыҭа ахьӡ изныкымкәа аҽаԥсаххьан. Аамҭак азы Петропавловская ҳәа иашьҭан, нас Приморск, Гагицкари, Арсаул. 2017 шықәсазы аҭыԥантәи ауааԥсыра иаадырԥшыз агәаҳәара инақәыршәаны, ақыҭа ажәытә ахьӡ Приморск азырхынҳәын. Ари ақыҭа администрациа ахыбра ахьыҟоу узымдыруазаргьы, харантә аҽаунарбоит. Уи ааигәара игылоуп 1141-45-тәи ашықәсқәа рзы Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аҟны фырхаҵарыла зхы ақәызҵаз Приморскаа ргәалашәара изку абаҟа. Ақыҭа иалҵны аибашьра ицеит 300-ҩык рҟынӡа аибашьцәа. Урҭ реиҳараҩык зымхынҳәит. Аибашьра зыблала избоз, уи иалахәыз, рхыԥхьаӡара есааира имаҷхоит. Приморскаа рахьынтә иҟоуп 96 шықәса зхыҵуа Рубен Кирапиан заҵәык иоуп. Иара аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа далахәын, Москвантәи Польшанӡа днаӡеит. Сара 18 шықәса схыҵуан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалагаз. Усҟан Қырҭтәыла амашьына арныҟәцаҩ изанааҭ ала аҵара сҵон. Уи ааныжьны аизгарҭа ҭыԥ ахьыҟаз сцеит. Уаҟа ҩымз ҳаҟан. Ашьҭахь сара акатиуша ҳәа изышьҭоу амашьына арныҟәцара сыдырҵеит. Акомандири фҩык аибашьцәеи сыцын. Убас Москвантәи Польшанӡа снаӡеит. Шәара зынӡа шәқәыԥшын аибашьра анцоз, ашәара шәымаӡамзи? Раԥхьатәи амчыбжь акәын ашәара анҳамаз. Аибашьра цәаҳәаҿы уашьагьы дугәалашәом, уаҳәшьагьы. Акызаҵәык аӷа дҭаурхароуп акәымзар, уара уҭахоит. Аибашьра цәаҳәаҟынтәи шәҭаацәа асалам шәҟәқәа рзышәыҩуазма? Ҳкомандир есымза асалам шәҟәқәа ҳамҩыр иуамызт, аха акгьы сзеиқәмырхеит. Шәара 96 шықәса шәхыҵуеит. Абриаҟара зхыҵгаз ауаҩы шәықәра-нҵыра маӡас иаҵоу ҳзаашәыртыр ҳҭахуп. Ҳара ҳҭаацәараҿы ақәра ду нызҵаз рацәаҩуп, иҟан 130 инеиз. Ақәра ду нуҵар уҭахызар, арыжәтә ахҭоумкын, 100 граммк еиҳаны иумжәын. Ахш лыхқәыфала. Аҭаҭын уажәы сахаӡом, 50 шықәса анысхыҵуаз саҟәыҵит. Уаргьы иахҭоумкын. Иара убас даара ибзиоуп умаха ушьаха аус арура. Ҽнак сааҭк аҟара абаҳчаҿы аус зуеит. Рубен Захар-иԥа иҳаиҳәаз ҳазхәыцит. Еиқәиԥхьаӡаз еиҳарак злахҭаҳамкуаз ала ақәра ду наҳҵар ауеит ҳәа иҳаԥхьаӡеит. Приморск иҟоуп ҩ-школк, актәи аурыс-аԥсуа школ, аҩбатәи аерман школ. Приморсктәи абжьаратә школ аномер 1 иҭоуп 66-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы ыҟоуп Ааци Абӷархықәи рҟынтәи иаауа. Ашкол аурыс-аԥсуа секторқәа рыла еиҩшоуп. Рыцҳарас иҟалаз аҭаацәа рхәыҷқәа аурыс сектор ахь ирышьҭуеит. Убри иахҟьаны ари ашкол аҿы аԥсуа сектор ԥшь-класск, ахԥатәи, афбатәи, абыжьбатәи, 10-тәи роуп иҟоу. Ашкол аҿы аҿкы чымазара ҟалаанӡа аспорт секциақәа ыҟазҭгьы, иахьа ашәаҳәареи асахьаҭыхреи роуп ахәыҷқәа рнапы злаку. Аспорт уада ахьыҟам иахҟьаны, ашкол хәыҷқәа адәаҿы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Приморсктәи абжьаратә школ аномер 1 акапиталтә ремонт азуан 2013 шықәсазы, аха еиҭарҿыстәу ауадақәа ыҟоуп. Абри ижәбо ахыбра аремонт ҟарҵеижьҭеи акы ҵаӡом, аха хәыҷык ииашамкәан иҟарҵо сара сыргылаҩым, исыздырӡом, аха ижәбеит абарҭ аклассқәа ирыхьыз, аполқәа еибауа ишалагаз азын, убри зныкымкәан иаҳҳәахьеит аиҳабыра рҿышҟа, аха нас Макьана ацхыраара иҳарҭаз ҳагьыҟам, аха сынтәа абри аглава администрациа цәгьала ацхыраара ҳаиҭеит, зныкымкәа иҳәахьеит, акомиссиа ааигахьеит, уажәшьҭа ҳгәыӷуеит ишҳауо иҿыцны апол шырԥсахуа. Уи акы. Нас егьи апроцесс, учебный процесс ҳаҳәозар, уахьгьы нас апроблемақәа збо ҳамам. Ҳашкол хәыҷуп, иара ижәбоит, аклассқәа рацәоуп, арҵаҩцәа ҳамоуп, аха ахәыҷқәа маҷуп. Измаҷу, нас, уи арантәи ирго ҳәа уаҩ дыҟаӡам. Зегь арахьоуп ихҭоу, аха иара ус ақыҭақәа, егьырҭ реиԥш ҳа ҳҟынгьы иҭацәу иалагеит. Аҿар ма аҳәсацәа ааргаӡом, ма агород ашҟа анхара ицеит, уи азын, нас, ҳхәыҷқәа маҷуп. Аҩбатәи ашкол ахьгылоу машьынала 10-15 минуҭ рыла унеиуеит. Уи ахыбра аргылан 1176 шықәсазы. Ҩ-еихагылак рыла ишьақәгылоу аерман школ ахыбра 200-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа аҵара рҵарц рылшоит, аха иахьатәи аамҭазы аҵара зҵо рхыԥхьаӡара 73-ҩык ыҟоуп. Дара ирзыманшәалахарц азы аерманцәа рхеилак автобус рырҭеит. Уи рыҩ-школк ирҭоу ахәыҷқәа ныҟәнагоит. Ашкол аҿы аспорттә секциақәа ахьыҟам иахҟьаны аҵаҩцәа Афон Ҿыци Аҟәеи ицаны рҽазыҟарҵоит. Ҳара ҳашкол аҿы проблема хадас иҳамоуп. Актәи, ҳхыбра ашьаҭаҿы аӡы еизоит. Ҳара ҳхатә мчқәа рыла аӡы ҭаҳгоит, аха метрабжак аӡы еснагь иҵоуп. Уи иахҟьаны актәи аихагылаҿы ацәаакыра ыҟоуп. Есышықәса аремонт азаҳуеит. Аҩбатәи ҳапроблема аспорттә уада аҟамзаароуп. Аерманцәа рхеилак ахь адырра ҟасҵеит, дара уи аус ҳадгылоит ҳәа ҳарҳәеит, аха макьана ус ҳаҟоуп. Абарҭ аҩ-проблемак ӡбахар, аусуреи аҵараҵареи рыда хьаа ҳауам. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Приморскаа рыԥсадгьыл ахьчараз игылеит. Иури Матуа аибашьра аналагоз аамҭазы Гәдоуҭа ақалақь аҿы аус иуан. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа индыркны Аԥсны ахьчаҩцәа дрывагылеит. Иара иԥагьы акыр дқәыԥшын, аха аҩны даанымхеит. Ешыра, Нижняя Ешыра ҳахьашьҭоу убра ҳаҟан. Нас уа ҳшыҟаз, 15-16 марта наступление анааз аҷкәынцәа, ҳара ҳвзвод 35-ҩык раҟара ҳаҟан, аӡы шәыроуп рҳәан, аӡы ҳаркт. Аӡы ҳаран, ҩахаҟа убрахь ҳанхеит ҳара. Нас подмога неиуеит рҳәон, подмога неиуеит рҳәон, подмогагьы мнеит, аӡәымзаргьы мнеит. Нас арахь ҳазхыҵт. Нас ишааиуаз умкәан, ами, Ака Арӡынба ибаталион ҳрыцны ҳанжәын ҳцеит. Нас Каманагьы урҭ Афон ааиргахьан. Фуникулиор аныргоз, ами, телевидение башня ахьгылоу, да? Дара иӷәӷәангьы иҟалеит аиҿахысра. Ирхәоз рхәит, иршьуаз зегьы ҟалеит. Аибашьраан ахәра ҳәа акрышәоузма? Афуникулиор санырхә сылбааргеит, егьит, арахь Гәдоуҭаҟа сааргеит, больницаҟны. Асовет мчраан Приморск ақыҭаҿы иаадырхуаз акультурақәа иреиуоуп ацитрус, аҭаҭын. Иахьагьы уи знапы алаку анхаҩцәа маҷым. Вреж Мелкониан аҭаҭын дшамыхәогьы, есышықәса иааирыхуеит. Иус акәым, аҵамақәа аилкааразы иара иахь ҳамҩахыҵит. Аҭаҭын аарыхра шәнапы алакуижьҭеи шаҟа шықәса ҵуеи? Ну, мы занимались. Ҳара аҭаҭын ааӡара ҳхәыҷы аахыс ҳамара, ҳҭаацәа аҳәынҭқар ирыднаҵоз аплан анагӡараҿы ҳрыцхраауан. Аҭаҭын аарыхра зырманшәало амашьынақәа цәырҵаанӡа аҭаҭын абӷьы гәыр аҵхны идрыԥхуан. Саб механикс убри амашьынка даман аҟынтә сара саныхәыҷыз сицхраауа акәамаҵамақәа сҵеит. Амашьынка акахьыр еицыҟаҳҵон, уи адагьы аҭаҭын срыԥхуан. Иара ашкол аҟынтәи аҳәҳәаб шәыргозма аҭаҭын аҿыхра, арыԥхра? Ҳҭаацәа ҳрыцхраарц азы ашкол аҿы аԥсшьара мшқәа ҳарҭон, аплантациақәа рахь ҳаргалон, аҭаҭын аҿыхраҿы ҳрыцхраауан. Иара аҭаҭын абаашәрыхуа, ара ақыҭаҿоума, мамзаргьы даҽа ҭыԥк алхны ишәымоума? Ауҭраҿы ауп сара аҭаҭын ахьеиҭасҳауа. Ирҳәоит, аҭаҭын ахьеиҭауҳаз аҭыԥ аҿы ауҭраҭых лауҵар ачымазара акуам ҳәа. Убри аҟынтә зехьынџьара еиҭаҳҳауеит. Ҭашәҳәоит, аха ишԥашәааӡо, џьара ҷыдала ахылаԥшрак аҭахума? Зны ажәла каҳаԥсоит, ахҿараха аагәылҵны маҷк ианазҳалак ауҭрахь иаагоит. Ианахәҭоу иаҳрашәоит, аҭаҭын ҵиаа ианазҳалак абӷьқәа аҩара иалагоит. Нас урҭ абӷьқәа ааҿыхны мышк аҟара иҳарԥшшоит. Нас ирыԥхны ақәа ахьамысша, аха амра шәахәа бзиан иахьнеиуа иҳарҩоит. Иара аҭаҭын асортқәа рыла еихшоуп. Уажә ҳаԥхьа иқәу уи иарбан сорту? Ари Самсун асорт ауп. Аура дуӡам, аха ҽаҩра бзиа аанашьҭуеит, абӷьы рацәаны иаҿалоит. Аԥхын ианшоуроу ирласны иҩоит, аха ақәа анаслак аҩара акраамҭа аҭахуп. Уи адагьы ахаҭабзиара аҽаԥсахуеит, аҭаҭын еиқәаҵәахоит. Аҭаҭын бзиа ицәыҟаԥшьуп. Ажәытәан аҭаҭын анҩалак аҭрақәа ирҭаҵаны аҳәынҭқарра иаларҵон. Уажәыгьы џьоукы ҭаҭын абӷьы ххны ирҭиуеит. Сара схазы иҟасҵоит, исзааиуа сҩызцәа ирысҭоит. Аҭаҭын аикәырҳәра иахьа аамҭа ақәзырӡуа маҷҩуп, аха уи апроцесс улаԥш аднахалоит. Очень сильно сухой сейчас, сыпется. Ари аҭаҭын ҩацәоуп, иалҵуа, иалымҵуа сыздырӡом. Уажәы аҭаҭын еикәасырҳәуеит. Уажәшьҭа аҭаҭын абӷьы иагәыласҳәоит. Уи ашьҭахь иҷабтәуп. Абар иалҵыз. Аҭаҭын аарыхра анаҩсгьы Вреж иҵакырадгьыл аҿы иааӡоит 120 инареиҳаны ацитрус шьапқәа. Абаҳча ҳшааҭалаз, агәҭахьшәа ҳалаԥш иҵашәеит алимон ҵла. Иҿаз ашәыра унапы иакуамызт, убри аҟынтә иџьашьаны ҳахәаԥшуан. Наур! Да. Наур, аиаша уасҳәап, абас еиԥш иҟоу алимон раԥхьаӡа акәны избоит. Саргьы усоуп, Ҳамида, нас ҳшақәшәаз здырызгьы џьара пакеткгьы сыман сааиуан, аха уеизгьы иара ак ҿысххьеит, даҽа ҩбаҟа хысҵәахша. Аџьабақәа сыԥшаауан. Ыҟоуп иҵәахы. Иҳаманы ҳцап, чаик ҳжәоз. Аӡынра еиҳараӡак ҳхы зланыҟәаҳго мандарина аҭиралоуп. Сынтәа шаҟа шәзыҭи? Сынтәа аҽаҩра рацәаны иаҳмоуӡеит аҟынтә, хә-тоннак роуп иаҳзыҭиз. Ҵыԥх хә-тоннак ҳҭиит. Иара иарбан цитрусқәа ишәымоу? Алимон, апатырқал, амандарин, уаҳа? Апельсин, амандарин, алимонқәа, иара убас адекоративтә ҵла, аҭыԥантәиқәа кинкан ҳәа иашьҭоуп. Вреж зыӡбахә имаз адекоративтә ҵла иаҿоу баны аҩсра уадаҩуп. Уи иаҿало ашәыр агьама сымбацызт. Аԥшәма исеиҳәеит ацәа ахыхра шаҭахым. Иаарыцқьаны снацҳаит. Агьама егьырҭ ацитрусқәа реиҳа ихаауп сызҳәом. Акызаҵәык излареиԥшым, ихәыҷуп, иԥшӡоуп. Приморск иқәынхо ауааԥсыра реиԥш, Вреж иҩнаҭаҿгьы аԥсшьаҩцәа идикылоит. Аԥсшьаҩцәа ҳадаҳкылоижьҭеи 10 шықәса ҵуеит, иҟоуп 10-нтә, 15-нтә иаҳзаахьоу. Мышктәи араҟа аангылара шаҟа иаԥсеи? Ҳара ҳҿы аангылара 500 мааҭ иаԥсоуп. Аԥсшьаҩ иҭахызар игәы иақәшәо афатәгьы изыҟаҳҵоит. Ҳахьыҟоу аԥсшьарҭа ҭыԥ 2019 шықәсазы иаартын. Аха адунеи иахыҵәаз ачымазара ҿка ковид-19 иахҟьаны асасааирҭа еиҭаахьоу аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәам. Асасааирҭа аҵакырадгьыл аҟны иҟоуп аҩнхәыҷқәа 16, ҩ-ҭыԥк, ԥшь-ҭыԥк змоу, иара убас иҳамоуп люкс ҳәа изышьҭоу ауадақәагьы. Номерцыԥхьаӡа ирымоуп архьшәашәагақәа, аҽыкәабарҭақәа. Шәаала, ишәсырбоит. Ара ижәбо аномер ҭыԥк амоуп, араҟа иҟоуп архьшәашәага, ателербага. Уажә ҳахьыҟоу ихадоу ауадоуп, иара убас иҟоуп даҽа уадакгьы, уаҟа еиҳараӡак ахәыҷқәа шьҭалоит. Сынтәа ари аномер ахә 6900 мааҭ иаԥсахоит. Are you gonna stay with me now? Playing with my mind and I hate these feelings. Will you walk away? I can Уажә ҳахьыҟоу алиукс аномер аҿоуп. Араҟа иҟоуп ашьҭаларҭа, асасдкыларҭа. Аҩбатәи аихагылаҿы ауада ҭбаа ыҟоуп, иамоуп абарҵа. Это наш ресторан. Уажә ижәбо ҳресторан ауп, уи аусура иалагоит лаҵарамза инаркны. Ари аҭыԥ аԥсшьаҩцәа рыдкыларазы иаарласны иартраны иҟоуп, убри аҟынтә уажәы аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Иҭабуп идуӡӡан, Даур, аманшәалара шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп идуӡӡан. Абзиараз. Абзиараз. Аацабжьаларҭала уҿааухар, иубоит ахан чаԥа иеиԥшу аҭыԥ. Иаҭаахьоу иаразнак ирдыруеит уи аламқәа рпарк шакәу, изымбац аӡәыр шәыҟазаргьы, шәахәаԥш. Ари аҭыԥ Аацытәи аламқәа рпарк ҳәа ишашьҭоугьы, аҵакырадгыл Приморск ақыҭа иаҵанакуеит. Ашҭа ушааҭалаз еиԥш иаразнак иуаҳауеит аламқәа рыбжьы. Ишҭакуа ҳдыруаназы ҳгәы ҭынчын. Ари аҭыԥаҿ иҳамоуп аламқәа быжьбеи алам хәыҷқәа фбеи. Раԥхьа аламқәа ҳзааргеит 2017 шықәса. Дара хымз-ԥшьымз акәын ирхыҵуаз. Урҭ афотоҭыхыҩцәа рҟынтә иҳауит. Ҳара ара ҳархылаԥшуеит, ирыгу-ирыԥсоу гәаҭаны ҳрызнеиуеит. Иара аламқәа акыр рыхьуазар, ичмазаҩхар, иабантәи иаажәго аспециалистцәа, аветеринарцәа? Ара Аԥсны иҳамоу, мамзаргьы анҭыҵынтә иаажәго? Гәдоуҭантәи аҳақьым даҳзаауеит, иара убас аимадара ҳабжьоуп Москва иҟоу аҳақьымцәеи ҳареи. Аха макьаназы Аԥсны анҭыҵтәи ацхыраара ҳҭахханы иҟамлацт. Шаҟантә аламқәа акрырҿашәҵои, насгьы ирҿашәҵо абантәи иаажәго, изакәи ирҿашәҵо? Еиҳараӡак акәац ауп ирҿаҳҵо, ҽнак 7 кьылак акәац. Уи адагьы акәтаӷь, аԥсыӡ ашша, ахш, иара убас авитаминқәеи аминералтә ҵҵақәеи рыфатә иалаҳҵоит. Аламқәа рыфатә ианагырхатәу амшқәа рымоуп. Шәахьала аламқәа акагьы рҿаҳҵаӡом. Уажәы ижәбо алым Симба ахьӡуп, 5 шықәса хыҵуеит. Аҳра иара напаҿы иҟоуп. Есышықәса аҳра зтәхо ҳәа еицлабуеит. Еиҳа иӷәӷәоу аиааира гоит. Ҵыԥх аҳра цезар иатәын. Иҵегьы ааигәаны рбаразы иахьҭакыз аҭыԥ ахь ҳалбаарц ҳабжьеигеит Анатоли. Аламқәа ирхылаԥшуа данырба, иара иахь рҿаархеит. Еишьцыланы ишыҟоу убарҭоуп. Ари аҭыԥаҿ аламқәа рнаҩсгьы аҭааҩы иибаша ыҟоуп. Ара иҳамоуп иара убас акамбашьқәа Греи Ассоль захьӡу, аҽадақәа Зайчики Наташи, иҳамоуп пони, аџьмақәа, аӡарақәа, амахҽ. Аԥстәқәа рбараҿы Анатоли иԥшәма Тамара дицхраауеит. Лара ҳаҿцәажәаразы аамҭа Аӡарақәа акрырҿаҵаны ҳаныҩдәылҵ, ахылаԥшҩы ҳахьыҟаз аҭыԥ аҿаԥхьа иҭакыз алам хәыҷқәа руак ааҭигеит. Ҳалахәмарыртә еиԥш алшара ҳаиҭеит. Алам хәыҷ злахьанҭаз ала, Ҳамидан уи ашьҭыхра лцәыцәгьахеит, аха сара уадаҩрада исылшеит. Сара ари алым аушьҭра сҭахымхеит, аха аҩызцәа рахь ишьҭтәын. Арҭ аламқәа ран иахьканаԥсаз иахҟьаны макьаназы ара иҭакуп, аха шықәсқәак рышьҭахь авольер ахь иргоит. Ари аҭыԥ аҿы иҟаз аԥстәқәа ҳазхара ҳанрылаԥш ашьҭахь, ҳхы ҳархеит ақыҭа администрациа ашҟа. Уаҟа даҳзыԥшын ахада. Алиас Владимир-иԥа, Наургьы саргьы раԥхьаӡа акәын ари ақыҭа ҳаҭааит, еилаҳкаар ҳҭахуп, араҟа инхо ауааԥсыра иааизакны рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо, насгьы рнапы злаки? 2000-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра нхоит. Иарбан милаҭқәоу еиҳарак ара иқәынхо? Иқәынхо реиҳараҩык аерманцәеи аԥсуааи роуп. Иҟоуп иара убас аурысцәеи абырзенцәеи. Шәара ақыҭа аиҳабыс шәыҟоуижьҭеи шаҟа шықәса ҵуеи? 2 шықәса ҵуеит ақыҭа хадас сыҟоуижьҭеи. Убри аамҭа иалагӡаны шәеихьӡарақәа атәы ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, шәзыхьӡаз, иҟашәҵаз, насгьы ҳаԥхьаҟа шәгәы иҭоу. Исызҳәом иҳалшаз рацәоуп ҳәа, аха иҟоуп иҟаҳҵаз. Иаҳҳәап, афымца еихшарҭа, аӡеизгарҭа ҳаргылеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз ирызку абаҟа еиҭашьақәҳаргылеит. Ҭыԥқәак рҿы аӡымҩангагатә цәаҳәақәа ҳаԥсахит. Иҟоуп амҩа ахьеиҭашьақәҳаргылазгьы. Иара ара инхо ажәлар рхы зланыҟәыргои? Еиҳараӡак ацитрусқәа, ақыҭа аԥшаҳәа излазааигәоу ала, аԥхын аԥсшьаҩцәа рыдыркылоит. Иара убас ауҭраҭыхра ааӡоит. Ҳдырраҭара атрадициа еилаҳгаӡом, ҳаиҿцәажәара ахыркәшамҭаз ҳшәызҵаар ҳҭахуп, иарбан қыҭоу анаҩстәи ҳдырраҭараҿы ижәбар ишәҭаху? Сара ишәабжьызгоит Мықәҟа шәцарц, избанзар уаҟа ирацәоуп аҭоурыхтә ҵак змоу аҭыԥқәа. Шәара хаҭала убри ақыҭа шәаҭаахьоума? Знык сыҟан саныхәыҷыз, ааигәа сымцаӡацт. Ус анакәха, ҳтелехәаԥшцәа реиԥш шәаргьы ҳдырраҭара аинтерес шәзаҵалоуп. Естественно, конечно. Хымԥада сахәаԥшуеит, сазыԥшызаауеит уи аҭыжьымҭа. Ателехәаԥшцәа, иахьа ҽнак иалагӡаны ҳара ишәҳарбеит Приморск инхо ауааԥсыра рнапы злаку аусқәа. Хымԥада, шәаргьы иалышәкааз ыҟоуп, иҟоуп ҳаргьы ҳгәы иақәшәаз. Наур, сара иалыскааз удыруа, араҟа даара ирацәоуп аԥсшьарҭа ҭыԥқәа, сгәы иаанагоит, ҽнак зны абрахь саауеит. Аԥхынгьы ааигәахеит, Ҳамидан, иҟалап иаарласны бара бгәазыҳәара нагӡахар. Иахьазы иаҳҳәарц ҳалшоит, аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.